Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi January ni 13, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu thlanglam Laitlang ih ralthuam kai burpi pali kom aw in CPU, CPA an din ngah zo. Ralhrang in Taingen lamzin an khar sal. Ralhrang 16 an kai ih 13 an pe aw. Major pakhat telin ralhrang 20 an thi. Palik bawi pathum an kap that. A ra dingmi March thla ah hluttaw an kawh ding thu ralkap commission in an sim. Cia in Sikci peng Tamphaya khua kiangah hmunram nor ih lut ralhrang pawl an donak ah ralbawi pakhat telin minung paruk an thi. Butadin peng Zitaw khua ihsin suaktu ralhrang pawl an donak ah ralhrang lam minung 20 an thi ih minung 20 hrawng in hriamtuar in ralhrang pawl cu dung an sip sal timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Thlanglam Laitlang ih ralthuam kai burpi pali kom aw in CPU, CPA an din ngah zo. Chin ramkulh thlanglam Laitlang ih ralthuam kai burpi pali cu hmunkhat te ah kom aw in Chin People Union, Chin People Army an din ngah zo thu mani January ni 12 ah mipi theihternak an nei. CPU, CPA an din thu thawn pehpar in CBA an dinnak kum hnih a kimcam caan hmannak khalah CB Chairman Salai Peter Thang in simthannak rak nei zo ih Lai Regional Council khal CPU, CPA ah an luh ve thu a thusimnak ah a rel. Chin People Union, Chin People Army cu CB sungtel, CDF Mindat, CDF Matupi, CDF Kanpetlet le CDF Dai pawl kom aw in 2025 November ni 15 in an din thokmi a si. Mani sun ih thu an suahmi ahcun CPU, CPA cu CB sungah phur zetin an tel ringring lai ih tumtah bang awmi dothlengnak sualtu rualpi ṭha pawl thawn kutkai aw in ramkhel lamah siseh, ral lamah siseh, dothlengnak hnaṭuan pawl nasa sawn in fehpi an tum thu an sim. CPU, CPA ah Dai Regional Council an tel zo ruangah Chin ramkulh thlanglam ih Mindat, Kanpetlet le Matupi peng hrambun CB sungtel pawl cu hmunkhat te ah kom aw in CPU, CPA an din ngah zo ruangah Chin unau za CB sungtel pawl khal CPU, CPA, CNO, CNDF, ZFU, PDF Zoland le MTC, MDF tiin bur li lawngah an cang. Tu ah hin Chin unau za cun Chin miphun thu ah siseh, rampi thu ah siseh, policy pakhat awkhat suak thei dingin tawlrel an tum ih rampi level ah tel thei ding khalin SRA ah an tel zo tiah an tarlang. Ralhrang in Taingen lamzin an khar sal. Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi ihsin Chin ramkulh saklam Laitlang hong sonak Kali Taingen lamzin cu ralkap commission pawl in an khar sal tiah thuhla thei a si. Ralhrang pawl in lamzin an khar sal ruangah Kali Tidim lamzin ah motor pawl an tannak ni thum a rei thlang tiah tualsungmi pawl in an sim. Ralhrang pawl hin Kumai Gate ihsin Kali Taingen lamzin le Sitmai Gate ihsin Kali Pimpi lamzin khal an khar thluh zo. Zarhte zing ihsin motorcycle solam pawl lawng feh an awi, motor pawl an awi nawn lo. Tlunglam lawngte cu a zaten an on thluh nain zanlam in an khar. Tidim so kan tum nain tutiang kan so thei hrih lo. Lamzin an khar ruangah khualtlawng pawl le thilri phurtu pawl cu lamzin ah an hrantang tiah pacang pakhat cun a sim. Kali Taingen lamzin cu ralkap commission pawl in kan dung January ni 7 zanlam ihsin January ni 8 tiang nikhat sung lawng tlunglam le solam an on salmi a si. Asinain Taingen Gate ah ralhrang pawl in tangka tam tuk an dil ruangah thilri phurtu motorpi pawl le motorcycle mallai lawng an feh thei ih passenger phur le jeep pawl cu lamzin dangin an hel. Tu ah cuih lamzin helnak pawl a simi Taingen zin le Pingpi zin pawl khal ralhrang pawl in an khar lala ruangah veivak thei lo dinhmun kan thleng zik thlang tiah tualsungmi pawl cun an sim. Ralhrang 16 an kai ih 13 an pe aw. Makui ramṭhen Ngaphe peng An Padan lamzin le Pating Mungyua lamzin operation thla hnih lenglo sungah ralhrang 16 an kai ih pe awtu 13 an um tiah SAF in thu an suah. Makui ramṭhen Ngaphe peng An Padan lamzin ih Nazikan vanralkilnak kem la fel thluh thei dingin 2024 kum cem zawng si khan AA kaihhruainak in PDF ṭangrual pawl in nor rero an si ih kum khat lenglo tiang an kap rero zo. A liamcia thla hnih sungah Nazikan biuha kung thawn dai awmi An Padan lamzin le Pating Mungyua lamzin operation pawl ah ralhrang pawl kai ngah an si ih mahte pe awtu khal an um, tiah SAF cun an tarlang. SAF ih cangvaihnak ram a simi An Padan lamzin le Pating Mungyua lamzin ihsin ralhrang tlansuak le do awk lai an kaih ngahmi thla hnih sungah 16 an um. Ralkaih pawl cu ralkaih dan vekin ret an si thluh lai. Cun mahte peutu 13 an um ih senthum pakhat le senkhat pakhat an tel. Annih pawl cu dothlengnak sualtu ralṭha pawl thawn ralhrang an do ve ih dothlengnak an sual ve, tiah SAF cun an thusuahmi sungah an tarlang. Major pakhat telin ralhrang 20 an thi. Paku ramṭhen Ceuṭaka peng Penoikung khuapi ah PDF ṭangrual pawl in hmunram nor ralhrang pawl an rak do ih Major pakhat telin ralhrang 20 rori an thi. Ralthuam hriamhrei khal tampi an lo ngah, tiah PDF number 2 operation hmunram ṭuanvo neitu in a sim. Mizan January ni 12 ah khan Paku ramṭhen Ceuṭaka peng Penoikung khuapi Yangkung Manli lamzin kiang Cingkha khua ah hmunram nor ih lut ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in renlo baksak in an rak nuai ciamco ih ralbawipi cang Major pakhat telin minung 20 rori an thi. Hriamhma ngah khal an tam ih tuarna neknek in dung an sip sal. Ralthuam hriamhrei khal tampi an lo ngah. Do awknak ah ṭangrual lam ihsi khal in paralṭha pahnih an caan ve ih paralṭha pathum in hriamhma fate an ngah. Tu ah hin Paku ramṭhen PDF hmunpi ih number 2 operation hmunram ah operation fehpi rero lai si ih do awknak hmun kiangkap ih um tualsungmi pawl, khualtlawng veivak mipi pawl le lamzin zawhtu pawl cun mah le sahimnak ruat in ralring tein kan um a ṭul, tiah ralrin peknak thu an suah. Palik bawi pathum an kap that. Sakai ramṭhen Suibu khuapi khuapi helnak lamzin ah Suibu pengkulh palik hmunpi ih Duye hmu pahnih le Ye uk pakhat an kap that, tiah tualsungmi pawl in an sim. Kan dung January ni 10 zinglam ah khan Suibu khuapi khuapi helnak lamzin ah fangphur mawṭaw le cawphur mawṭaw pawl tangka khawng ding an feh lai ah kah tong an si. Mawṭaw sungah palik le Pyusawṭhi pasarih an to ih a dangmi pahnih khal in hriamhma an ngah, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Duye hmu pahnih le Ye uk pakhat mawṭaw thawn tangka khawng ding an feh lai ah an dunglam ihsin leilung phurhnak mawṭaw in an kap. An pathum in an thi, tiah thuhla theitu cun a sim. A dangmi pakhat khal in ralhrang pawl hin khuapi helnak lamzin ih an hmuhmi fangphur mawṭaw pawl cu pakhat ah ting 2 an dil. Cawphur mawṭaw pawl tlai cu ting 1 ihsin ting 10 tiang rori an dil, tiah media a sim thei. PDF pawl kah thatmi palik bawi pawl cu Suibu pengkulh palik hmunpi ih Duye hmu Ṭhun Ṭhun Lin le a dang Duye hmu pakhat, Ye uk pakhat pawl an si. Hriamtuarmi pahnih khal sizung sikhan pawl ah an tuamhlawm aw ngam lo ih palik kem ah an tuamhlawm aw, tiah Venglal thawn naivaimi cun a sim. A ra dingmi March thla ah hluttaw an kawh ding thu ralkap commission in an sim. Hrilawknak an tuah ṭheh ve tein a ra dingmi March thla ah hluttaw an ko thawk ding ih April thla ah cozah an din ding thu thuneihnak latu ralkap commission thuphuangtu Major General Zaw Min Htun in January ni 11 Yangon khuapi sung media pawl thawn an tonawknak ah a sim. Kannih cun March thla ah hluttaw kan ko ding. March thla ah kan ko ding ih kan tuah ding. Kan tuah ṭheh asile April thla sungah cozah thar a kai ding. April thla ihsin cozah thar in hna an ṭuan ding. Tuihlan ih kan rak tuahmi vekin kan tuah ko ding, tiah Zaw Min Htun cun a sim. U Thein Sein cozah le NLD cozah san lai ih an rak fehpimi vekin cozah thar khal in fehpi dingin timtuahnak an neih thu zohthlatu pawl in an sim. 2020 rampi hrilawknak ah vote dik lo kan hmu timi phuahhlam hmangin thuneihnak latu ralkap commission pawl cun thuneihnak an lakmi kum 5 hong rei hnu ahcun ramkhel lamah suahnak hmu thei dingin hrilawknak lo thei loin an tuahmi a si, tiah dokaltu pawl cun an sim. Curuangah ralkap commission pawl ih tuahmi hrilawknak cu ralthuam kai mipi ralkap pawl le leitlun ram pawl cun hrilawknak lem a si tiin nasa tein an dokal thu theih a si. Cia in Sikci peng Tamphaya khua kiangah hmunram nor ih lut ralhrang pawl an donak ah ralbawi pakhat telin minung paruk an thi. Karen ramkulh ralkap commission pawl ih an tuah tummi hrilawknak nawlthumnak hrang Cia in Sikci peng khuate pawl ih vote peknak hmun tuah tumtu pawl hrang kilhimnak laksaktu ralhrang pawl cu Tamphaya khua fehnak Tingkan tiva kiangah KNLA le ṭangrual pawl in an rak do ih ralbawi pakhat telin ralhrang minung paruk an thih thu ramsung media pawl in an tarlang. Ralkap Commission pawl cun Caihmayaw, Ciainsikci lamzin tluan ih khuate pawl ah hrilawknak a nawlthumnak tuah dingin hmunram rak nortu ralhrang pawl cu January ni 10 ah KNLA le ṭangrual ralkap pawl in an rak domi a si, tiah an sim. Mipi ralkap ṭangrual sungih ṭuanvo neitu pakhat cun khuasung ah umhmun khuar in vote peknak hmun tuah dingin an ra. Tanphaya khua fehnak Tingkan tiva lamah kah awknak a suak ih ralhrang lam ralbawi pakhat a thi. Ralhrang te nau minung panga thawn an zaten minung paruk an thi. Ralhrang pawl cu Caihmayaw lamah dung an sip sal, tiah a sim. Cumi hnu ihsin ralhrang pawl in Thale, Ṭakhundai, Ciainsikci lamzin cu phit in ṭanhmun an khuar ih Tanphaya khua, Chawnghnakhuah khua le Pating Caihmayaw lamzin ah ralhrang minung a zatel ih an luh thu hminlang duh lo khuasungmi pakhat in a sim. Khuasungmi pakhat ih rel dan ahcun BGF Phating ih Sawṭi Nai kaihhruaimi pawl cu ralhrang pawl thawn kom aw in vote peknak hmun kilhimnak laksak an tum. Cumi ruangah gate tampi an tuah. Kannih Ciainsikci ahcun khuapi sung hmun ruk ah vote kan that ding. Nikhat duh in vote an la cia ding tiin ka thei, tiah a sim. Ralkap Commission ralhrang pawl cun hrilawknak nawlthumnak an tuahnak ding hmunram pawl cu KNLA le ṭangrual pawl in do thei lo dingin Caihmayaw, Kawbing, Muhṭung, Cungdu, Kawkarik thawn ramri an dai awknak lamzin pawl control thluh thei dingin nitin mi an kah thu mipi ralkap pawl in an sim. Buṭalin peng Zitaw khua ihsin suaktu ralhrang pawl an donak ah ralhrang lam minung 20 an thi ih minung 20 hrawng in hriamtuar in ralhrang pawl cu dung an sip sal. Sakai ramṭhen Buṭalin peng Zitaw khua ihsin suaktu ralhrang pawl cu do an tuar ruangah ralhrang lam minung 20 thi in minung 20 hrawng in hriam an tuar ruangah ralhrang pawl cu dung an sip sal thu Buṭalin Mobile Team, BMT in January ni 12 ah mipi theihternak nei in ca an suah. Kan dung December ni 27 ah Buṭalin khuapi sung hrilawknak lem tuah dingin Mungyaw khuapi hrambunmi ralkap commission North Western Command hmunpi ihsin minung bet aw ding ih suaktu ralhrang pawl cu Zitaw khua saklam an thlen zawngah Anonymous Hero le Chin Run Brother pawl in bom an rak puah ih Zitaw khuasung ah an lut sal. December ni 28 zinglam nazi 8 le minit 30 hrawngah cuih ralhrang pawl cu minung 150 hrawng thawn khualtlawng mipi pawl kai in ralphaw ah an tuah. Cutiin Zitaw khua ihsin an suahsal ṭum khalah Anonymous Hero le Chuchu Meimei pawl in bom an rak puahsal thu theih a si. Cuvek ih an donak sungah ralhrang lam minung 20 thi in minung 20 hrawng in hriam an tuar ih puaifai motor pakhat khal a siat. Ralhrang pawl cu cuvek ih thi le hriamtuar an tam tuk ruangah raldonak motor pahnih a ra thleng ih ralhrang mithi le hriamtuartu pawl sar in Zitaw khua lam ih dung an sip sal thu theih a si. Ralhrang pawl dung an sip hnu ihsin do awknak hmun kiangkap pawl cu Tada-U Air Force ihsin hong sotu Waiṭhual vanzam thawn veihnih bom 16 siseh, North Western Command ihsin ratu paramotor pahnih thawn bom an thlak hleiah Amata 508 pukpi battalion khal in howitzer pukpi thawn veinga an kah thu theih a si. Ralhrang pawl ih bom thlakmi ruangah hmunram thianfainak tuahtu mipi ralkap paralṭha pathum in ralhrang bom thlak tuar in an nun an hlan thu Buṭalin Mobile Team, BMT in an thusuahmi sungah an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.